Mga negosyante na maawot pang mapahiwas ang kaaraman sa pagnenegosyo, asin mga personang maawot magpuunin sa diring negosyo. Inian mga sektor na maawot mainkaminar kan Junior Chamber International o JCI Legazpi na magpartisipar sa saindang ikukundusir na uro negosyo, katuwang ang Philippine Institute of Certified Public Accountants Albay Chapter. Alagad, kung anong organisasyon ang nahapoton, maawot nindang matutukan ngunyan ang mga estudyante na interesado sa pagnenegosyo. Kaya kabali sa saindang piging nguwa ang pagkikipag-koordinar sa mga eskwelahang may nag-o-ofrecer nin business course. Since puro na rin mga community projects yung ginagawa, we would also want to focus din sa business aspect. So kung paano rin tayo makakatulong sa mga businessmen kasi even JCI Legacy members are mostly businessmen. So we believe na kahit paano may credibility rin kami on how to talk about business. Nag-invite din kami sa mga eskwelahan, sa mga may kursong accountancy, tsaka entrep. Tas sinda so closely related digdi. So, yan po, sinda po. And sabay na din po dyan sa mga taxpayer kasi may topic kita about taxation, kung paano mag-file, anong mga tigabayadan na tax. Yan po. So, para sa inda po ito. Katuwang kan JCI Legazpi sa Business Forum ang Department of Trade and Industry o DTI, Bureau of Internal Revenue o BIR, asin iba pang pribadong organisasyon, kumpanya asin institusyon. Parang this would help them to ease their anxiety para din mas maging smooth din yung pagnenegosyo nila. Kasi syempre, una pa lang iisipin mo yung budget mo, limited din lang. So you don't want to spend more than necessary. Ang topic mingo niyan is registration, more on registration, so pag permits, yan po. Tapos so mga requirements mo sa BIR, so mga ipa-file mo, so, kung ano ba talaga mga dapat mong bayadan na tax sa BIR. Tapos kung ma-put up ka mag-negosyo, syempre ma-upot ka sa diri mo, ano bang klaseng type of business ang nilag ko. Inian primerong uro negosyo business forum kan JCI Legazpi. Asin sa mga maawot magbale, pwede ma-access asin ma-download ang registration form sa Facebook page kan organisasyon. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.